Happy Father's Day, everyone. Today is that special day of year when fathers get recognized for their importance in the family, importance in the world. And I actually didn't even know it was Father's Day. I didn't even think about it until somebody wished me Happy Father's Day on Friday, and I was like, what? E don cast, last last, and everybody go chop breakfast. Hello everybody, welcome back again to my YouTube channel. First and foremost, happy Father's Day to all the wonderful and lovely fathers wey be say dey out there, wey be say dey take the responsibility of the children wey dem get for their marriage or outside of the relationship. God go bless una and God go continuously to bless una to keep una in good health and condition wey go be say una take care of the children and wey be say una go take live long. This matter for Father's Day wey be say e happen on Friday, Justin Dean, wey be the ex-husband of Korra Obidi, come come outside for his social media platform to take wish him happy Father's Day and to take thank people wey be say dey create their time to take write text to wish am happy Father's Day. So the statement wey be say e come outside for social media, for im Facebook page, wey be say e write come outside, e come talk say, "Thanks for all the happy Father's Day wishes. Fathers, you are important. Deadbeat dads, wake up call. According to the National Center for Fathering the Fatherless Generation, 85 of youth in prison come from fatherless home. 71 of high school dropouts come from fatherless home. 90% of all homeless and runaway children are from fatherless home. Mothers, if you are keeping your kids from their father, you are putting your kid at very statistical disadvantage. Few exceptions apply." So when e be say e come outside for social media to take write this statement so, some people still dey wey be say dey agree with the word wey be say im talk, and some people still dey wey be say dem no agree with am at all. Make I let una read the comments of people, comments wey dem comment under this post, then I'll come back come give una the rest of this comment. So my people, Justin Dean na oyibo wey be say miss road. E be like say e don forget the things wey be say e do, the kind of harm wey be say e cause Korra Obidi, the kind of humiliation wey be say e humiliate Korra Obidi to the extent wey be say e come even dey humiliate Korra Obidi family. No be say Korra Obidi no get the one wey be say e do, her own still dey for her body, but for this part wey be say anything wey you say just take enter social media, Justin Dean go just dey look for any which way or way wey go take enter Korra Obidi body, because e know say na only saga na be wetin be say dey drive people to take enter im Facebook page. People wey be say no know wetin be say happen for this story, make I give una fresh memory of wetin be say happen wey come take lead to the breakup between Justin Dean and Korra Obidi. Na just 4 days after Korra Obidi take born Athena, the last born wey be say Korra Obidi and Justin Dean get together, na Justin Dean take on social media take tell the whole world say e no wan get anything to take do with Korra Obidi again. Say Korra Obidi na bad person, no be the way wey be say we take dey see Korra Obidi for social media, no be the same way wey be say Korra Obidi be for real life. To the extent wey be say for inside midnight na Justin Dean take carry phone take record Korra Obidi, begin dey insult Korra Obidi for live video, dey insult Korra Obidi for the presence of the two children wey be say he and Korra Obidi get together. Why am I doing what? Repeat it. Repeat what you said. Why are you doing this? Repeat it. Repeat it. Wow. Okay. Well, Repeat it. Repeat it. Repeat it. You can't. Daddy, Daddy, I like pepper. I like This one na the time wey be say Justin Dean take come outside for social media to take talk say Korah Obidi cheat on am. Na because of the cheating na make am be say e take talk say e no wan get anything to take do with Korah Obidi again. I'm not. I'm reacting. Okay? No, it wasn't before marriage. She cheated on me with Joe Sirach. After I paid her bride price, my mother flew to Nigeria for her wedding. And I can show you dates of text messages if that's really what you want. But there's a whole lot more to this story than you guys even know, and there's a whole lot more that I can do to damage her character. No desire. So I'm making this video so that you guys report back to her. You guys are going to screen record this, send this to her, and let her know that. At a time, Justin Dean still come outside for social media take talk say na lie im talk o, say no be before the marriage na be say Korah Obidi take cheat on am. The comments that I made about Korah being a chronic cheater were inaccurate to my knowledge. She cheated at the beginning of the relationship. It caused a rift. I have forgiven her, and we have tried to move on. All the comments about these children not being mine are absolutely false. These are my children. I love them. And all other statements that I made in that post are accurate and correct. 2 days ago, many of you reached out to me and asked me to go get the kids because she was being negligent when she was inside the sink. There's a garbage disposal in that sink, within reach of June's foot. So she was putting her foot in the sink, and there was a garbage disposal, and she could have easily mangled her foot. And then Athena's head was drooping, and she was like getting her airway choked off. And I communicated this, and she ignored me. I called her, she hung up on me. So, at legal counsel, I went and got my kids for the last 2 days to protect her, because many of you were reaching out to me and saying that they were going to call child services, which would not be the first time child services was called for negligence. Justin Dean wey be say dey talk about him be good papa, how e take confess say the reason wey make am be say e carry the two children comot for Korah Obidi hand, cause of say e know say if e collect the children for Korah Obidi hand, file for divorce, because say na him na be the person wey be say the children dey with, automatically, because say the children dey with am during the time of the divorce, e go come mean say na him go come get primary custody to the children, wey go come make am wey e be say Korah Obidi go come begin dey pay am child support. So this was your intention, that was the whole plan, to take the custody away? My intention is to protect my children. Let me finish and you'll understand. Okay, yeah, that's why. So, because I have questions already. You guys have questions, and All right, it's all making sense to me. Yes, yes. Whoever serves the first, whoever has custody of the kids, Okay. when you get to divorce, has custody of the kids until you go before a judge. Correct, you're right. But I don't know what the situation is right now. But calm down, Justin. I'm taking the kids, and as long as it's not a problem, she needs to be out of here tomorrow. That's our agreement. You want to take Athena with you? Yes, of course. She's breastfeeding. Just, you still there. Look, look, look. Just, I'm sure. Took the kids for 2 days just so he could file for divorce while they No, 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 no. I'm taking the kids now. No, that's why he took the kids the other day. Yeah, yeah, you understand? Yeah, no, I told you I understand what you're saying. Exactly. So therefore, That's why he took the kids the other day. That's why I took the kids, to file divorce, and I have custody. Go ahead. I'll explain to you. Go ahead, Justin. Go ahead. So don't interrupt. Okay, go ahead. Okay? This is the way the law works in the state of California. I explained this to Korah. I'll explain it to you. And when the police get here, they will side with me. I guarantee you, because I have a lawyer telling me this. This is not my opinion. I haven't Googled this. This is a divorce attorney telling me this. Okay? No. Whoever has custody of the kids at the moment the divorce is filed has custody of the kids until you go before a judge. That's why I was going to get a restraining order on Cora, to make sure that I had When did you have custody? No, I don't want us to interrupt. I have questions too. The kids have been with me the last 2 days. Yes? And you filed a divorce in the last 2 days? Yes. Justin, the kids were with you without her. For all this evidence wey be say I don give una so, e prove say this man na yeye person, na man wey be say e no want Korah Obidi success. Now be say God don begin dey bless Korah Obidi, e still dey look for any which way wey be say e go fit take get to take drag Korah Obidi name to the mud, because e know say na only saga na im dey invite people towards im Facebook page. And e forget say internet never forget. All these things wey be say e happen between him and Korah Obidi, at the end of the day, last last, when be say the children come call result, who be the best father to them, na for the children mouth we go come take later know whether e be say this man na really good father to them, because we don see several allegations wey be say Korah Obidi don talk for social media say this man no dey give the children food. Anytime wey be say the children take go meet Justin Dean, na every time the children come back to her, na so so sickness e be say e dey sick. From the exploitation wey be say Justin Dean dey exploit the children, na im make am be say the lawyer wey be say dey in charge of their divorce case take give say e no wan see the children for either the man social media platform or Korah Obidi platform. So my people, I no wan make e be say this video so make e be say too long. Anything wey be say una get for this matter, make una leave am for the comment section below. Una look am say this man na one of the best father in the world, regardless of wetin be say e do to Korah Obidi and the children. Make una let me know wetin be say una get for this matter for the comment section below. If you never subscribe, make you try to subscribe and make you press on the post notification bell sign so that anytime wey be say I take upload new video, na you go be the very first person to take know say I don upload new video. Until I see una for my next video. Bye bye. Because I just don't pay attention to holidays, not even my birthday that much, which my birthday is coming up in about 12 days. June 30th is my birthday. So happy birthday. I mean, not happy birthday to me in 2 weeks. But happy Father's Day to all the fathers out there, especially the fathers that are out there grinding and doing the best they can for their children. Happy Father's Day, anybody that's a father, because it's an important day, especially, as many dads will tell you, if you're in a divorce, the system is kind of against men and extremely favors mothers. So I feel bad for a lot of fathers out there that have got screwed over by the system. I actually watched something on, like, it was on one of those paternity courtrooms, and this guy went to jail for 5 years for not paying child support, and then he went to paternity court to find out that it wasn't his child. I was just like, dang, that's a rough go. Some of you guys saw this in my last post, but I just want to express the importance of fathers. Those of you that are dads that may not see your children that much, just do whatever you can to stay in their lives, no matter how big or small it may be, because there's the statistics. It's a very interesting time in America, for example, is what I can speak to, because, I mean, dang, it's a weird time because, you know, the divorce rate in America is around 50%, and the majority of, now there's a lot of states out there that California is not one of them, that favor, like, giving custody to the mother, and mothers are very important in children's lives. They should always have both parents. And but some statistics that are sort of important for you guys to recognize, in case any of you mothers out there are either have deadbeat dads or just you just don't want them to see their dad. But 85% of youths in prison come from fatherless homes. 71% of high school dropouts come from fatherless homes. 90% of all homeless and runaway children are from fatherless homes. 25 million children live without their biological father. This is just in the United States. Here's a scary one. 60% of youth suicides are from fatherless homes. And what's a really important statistic is children that are raised with their father only have the same success rate as far as, you know, dropouts, prison, It's mainly for prison. Kids are more likely to grow up to go to prison if they don't know their father. But if they are only raised by their father, it is the same statistics as being raised by both a mother and father. So having a father figure in your life is extremely important for children, especially men, especially males.